Nondo mwancho mo rigereria imambia lero nigo abamenyi abo bagutumika epara ekorwa kabati kenyerere ria sindani rirumi imeye wodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango imeye kaunti ya Nyamira nigo baesoke imambia lero na kwiremera epara eyo bono bagoteba ng'a nigo yabere koba embe etari gweteka ase barokanire komochia higatia baraiba basogota yarosia nabo gokubanyora kemagendero bagokwanegeta seni kigagia Nsoko TV nigo bono baereire buna epara eyo nigo yabaire egasi enkong'u ase obosombi bwekemeri kiabo giechae na mono abantu bagotumika epare iyo hase babodirie habarayi banyare gwesokia abo koyibeka homoro mwirinde ebakonye gweteka muri kito Steven Nyariki agotumanya senchero yoboikera bare na makombe ebichiko chibeti nabayigo chiuma niga bamenyi abagotumika epara ekubwatani kabati kenyerere ria sindani goikarirumi hase wodi ya Bonyamatuta bunge ya West Mugirango meya Nyamira emambi ya rero baboka na kwiremera epara iyo korenga na barabera ire tari gweteka endo batebire ng'a MCA bwe wodi eyo Oscar Julius Matwere abebire kubaremera epara egetambo kiroba irire kwiremera baraboka banyene na magoko epare ni gekurwe diversion ya kebirigo ya daivatinya kioria so akenyerere epare ya tochandira matuka mange twabeire togochandika nonyene emebire karo tokoreta igo tukwiremera twarekebisha twomanya koreta omubire epare yarose tikuno yo minto mayo manyara kurukebirige miaka yaitire kurweri ntuga akenyerere nande ntwanya konyora muntu ndo gotoroseri para ntwanya konyora MCA ndo gotoroseri para go twabogete 12 ndorari kende nonya nkuru mambe una twajeta naga toko musamario nda toire njera na kutwabekire munwa maene na maje ndobwata aramanga sekebiurita 20 bagukwanekere kioni igo bamuragire ebyara MCA obo Oscar Julius Matwere asogota baroserie para iyo kwenda goikase nyagitari erang'abo nabo ige pare iyo kwenda goika mwaye gento batebire ng'a ere byabo ige county ya Nyamira ibwatokebira gitabiaye erio bikonye wodi ya Bonyamatuta epare ne MCA okuru Julius Matwere mirimo ya igere mebe mono ikiagera ne ndonye ndire miyanga taja toroserie para nga nkorostori gotwar gosanga oyo minto Julius Matwere watubira asa matuka mange twakorereire lakini turigo toinyora nigo tombetie ase kenyerera gorende twar gosabanga otokonye pare yo moro murigie lindo tobekere na into tonyora asaga ya togotacha tware goteba no oyo minto Nyaribo nere tigarore ayo moisimigwa Matwere ebikaragita elinde chinjere china into chirosi ona kulingana bunando cho MCA koraje tagatweba ipale yande yanyadre koba yako buna nembe basokanera umisa abantu akito chande getoro chaka mwana kane mongombe getakande ngoboko kale akito konyere pare twako chande kire tokonye chae Motwere epara anto bwati gaki torera mabere gaki omwesimi gwo tokonye kubatakana no kuremo ko bare maritiko ria rero igo basabire ng'a nere buya omosamario ndesokie eri abasire ababekera omoro mgochakira MCA bwenseme yo ntwege ndo tware gosaba una nchoyo mona are gosaba epare twarosire ko rabira gitambiyo twabeire bira gita twarosire kamuranje bone gento tware ko boria nyoro musani umuya gosomura yumuya atoretera omoro mwatobekera ira bebya bosi wo wachori wo mwako 2027 nigekere ikyo amenyi batebire ng'anere buya batwara monchereria soborai nakubeka barayi baria bakwirani okoboko ase ya mate na boigo oyo minto Peterson Mogusu o bari babanda baito bakori obwe MCA ngote mabare gotokonya igorende twari gosabanga tigato bwaterane na babande onde obwato bokonyi bonde atokonye linde epare yaito erorekane tonyora ase togweta saraga nabona ari gwanja inchente benga ase generation yebonere mutwe ndorigo chikorigere generation yabaga kabagotire kiagera imirimo bago tokori nemebe ntotageta abasaba ke abakoigu bwango na komnyoka barore mirimo ase sarigete batorekebishera buna bono Mugusu na bagari bwango Erokorigeria magayane n'abamenyi be wodi ya Bonyamatuta bagendere ko bakwiremera epara ase kiria gwika bono bakweranga chipara chiabo chiabere kitari gwete kegendo basabire ng'anere biya MCA orabisi Oscar Julius Matwere nabo igo abasamari bo wanja banyara ko bagosira anene mono ko babekera omoro mwase pare genyara gwete kana bo igo ibira gitabie county binyara ko babikoretwe eri binyara ko babikongura enseme gakorwa ase wodi ya Bonyamatuta yego toke bunge ya West Mugirango meye county ya Nyamira ingo reporter ya Nsoko TV
rietera Nyariki Stephen Embonde.